Cun khiti conference na kan pek chungah khan thlarau nih khan pakhat kha hei tong i hei cawl so ti kha na phang ngai mi hna ka lawhter le ma kha. Keimah ka ruah ning ah cun conference na kan pek lio hna hin na kut hna kha hei zong la sia ong hna he van na teng solo kha bantuk hna hmanh kha ke Ṭha hnga maw ti ṭha hnga maw ti hna kha ka ruat mi kha si. Le makhan na ṭih deuh rua ti khan ka ti makha. Cucu pakhatnak cu na pahnihnak cu aw theih kha aw theih zong hi na ṭih ngai rua tiah ka ruah. Le tuzing ah khan kan thawngṭha chimtu a kan veipa zong nih khan ṭih hi Pathian nih phan ding hi a kan siang lo ṭih hlah Pathian kan umpi ko ti zong kha a chim le makha a si rua ti khan ka ruah le i atu ah hi hal kan duhmi cu hika number paruk nak ah hin Tuchan ah Pathian biaphuan ka ngei ti i a au lengmang mi hna le Pathian aw ka thei a ti hna i an theih tak men ko lai. Sihmanhsehlaw Baibal pinah Pathian biaphuan le Pathian aw dang kan herh ti lo ti kha hika hmun ah na van ti tikah khan sihmanhsehlaw Baibal pin lei ah Pathian biaphuan le Pathian aw dang kan herh ti lo ti na ti tikah khan A hmailei na van chim tikah a au lengmang mi Pathian biaphuan ka ngei ti au lengmang mi hna le Pathian aw ka thei a ti mi hna hi an theih tak men ko lai na van ti tikah khan kha kan zoh tikah khin Bible cahlun zongah khan aw lawng te khan Pathian nih khan chim ko. Le tu zong kha mangkong khan van chim la Mathai pakhat ah 20 lak khan zeitin ni Joseph zong kha an mang bakin Pathian nih vancungmi nih khan kha Mary le Joseph he na fale he Egypt ram ah kan pi hna ti kha a mang kha lang ko. Cun le lamkaltu pahnih chung zongah khan a timi cu hmailei ahcun nan fale cungah Thiang Thlarau tlung lai i profet hna an piu lai ti kha a chim ve. Cun Mizoram ah khin ka theih balmi cu voikhat cu Mizoram khi min lei min a tam ngai. Lei min a tam ngai i voikhat pakhat pa, vei pa nih Pathian aw ka theih. Pathian nih Thiang Thlarau nih aw nih a ka chimh. Lei a min lai i nan inn hi ṭhial tak u, nan zam la, culo ahcun nan thi la ti kha a au ti si. Le ah tapa mihrut pa hi zeidah hiti au lengmang mi hi cucu a si tak bal la lo an ti le makha a cheu kha an zam lo an ti. A cheu kha zam mi khan um ti i mah a zam mi hna tu kha an inn kha thaizing kip tu ah khan lei kha min taktak an ti. A cheu kha a zam lo mi hna cu inn hna a rawk le anmah hman kha a thi deng i a nen deng mi hna khan um ti kha si. Le cucaah cun Pathian bia aw thei timi hi atu zongah khan Bible Pathian bia phuan le Pathian aw Bible dang kan herh lo na ti cu zong cu Pathian bia Bible chung aa tel mi a si ko. Cucaah cun hihi Pathian aw khi theih kan theih awk i aw kan theih timi hna la mang kan mang in kan theih timi hna la tu i thlarau nih zei ti maw in a ka ti sual la ti i kan phang tuk mi hna te phan awk ngaingai si maw? Timote pahnih kuat khat pasarih ahcun thlarau nih the spirit don't give us timid ati. Thiang Thlarau nih cun ṭihnak kha an pe hna lo ti la kan ṭih tuk awk a si maw? Hihi aw thei zong hi kan ṭih tuk awk si maw? Mang in chon zong kan thei tuk awk si maw? Thiang Thlarau nih zeiti maw in hei ti zong hi kan phan tuk awk si maw timi kha mah kha ka van hal ta. Okay. Aw theihnak mangmanhnak Bible ca chung a ummi kha kan herh lo ka ti lo. Aw theihnak mangmanhnak Bible ca chung a ummi vialte kan herh dih. Aw theihnak mangmanhnak Bible ca chung i a um lomi tu hi Pathian kan bochannak kan zumhnak ah kan herh ti lo. Na min a min lai zamu tinak ah cun kan herh men la. Sihmanhsehlaw Pathian bochannak ah makha profet kha kan herh ti lo. Kan nih cu min lo cu te si lo ma? A min min mi ca cun herh men ko la. Sihmanhsehlaw Pathian kan bochannak cu kan herh ti lo. Bible ca chung i a ummi aw theihnak mangmanh kha cu Bible ca chung a um ca Pathian bia si le kan herh kha pin kha kan herh ti lo ka ti duhnak si. Cucaah cun makha ka bia mi te zong kha na van rel ko la. Pathian kan hngalh kan zumhnak le kan hngalhnak ah cun kan herh ti lo ti dawh si kha a dang ah a si lo cu. Cucaah atu na hin ar inn zuami vialte ar inn ah zawtnak a tlung lai nan khamh kho la lo kir u tiah profet nih tuah selaw a zummi paoh cu kir ding a si ko ka ti. Pathian aw ka theih a ti si ahcun mu a zummi nih cun a zum lomi cu va um ko hna seh poi lo cu. Zeicah cun Bible ca chung ummi si lo cu. Kha Bible ca chung um lomi Pathian aw a theimi kha a thei lo ti zong a ti khawh si tak lo cu. Cucaah cu an theih men ko lai ka tinak si cu. Na thei Pathian aw si bak lo tiah tette va phi awk zong kan ṭha lo cu. Ka theih a ti cang ahcun aw. A si zong si men la, si lo zong si men la lo. Cucaah cun a theih men ko la ka tinak ka si. Sinain Baibal ca chung a ummi Pathian aw theimi le mangmanhmi cu Pathian kan zumhnak le kan bochannak ah a herh bak Baibal ca a si. Pathian bia a si. Sihmanhsehlaw kha lengah khan Mormon pawl nih kan theih bak Joseph Smith nih ka theih a ti le a ṭial le kan zum lo le atu hi Mormon a dang um ko cu. Eh Mormon Joseph Smith Pathian bia theihmi hi ka zumh ve ko cu Mormon ah dawr ṭhial kan hauh cu. Khati khan a si ve lo kan nih cu Bible ca hi a tling sufficient a si ko kan tinak kha ma cu ruah cun si. Kha khan a leh thlu ko lai dah tiah ka ruah. Ka hmai a halmi pawl kha anmah ruahnak le anmah zumh ning kha si ve lai le keimah ka hal duhmi cu na kan cawnpiak ning kong kha si loin kan tlang tar i Pathian bia ti kha si le Pathian bia cu Bible ca a si tiah na kan chimmi kha a fiang ngai tiah ka ruah. Sinain Laimi nih tahchunhnak ah Mirang nih God timi kha zei ruang dah Pathian ti hi leh a si hnga ti khi ka ruah tawn. Zeicahtiah cu a luan ciami pupa holh ah hin Pathian timi biafang hi kan ngei lo ti si. Cu cu tahchunhnak ah Khrihfa kan rak can tikah Lai Bible hi an leh tikah Pathian timi biafang hi Laimi nih khawika dah kan lak hnga ti bantuk tete kha hi ti hi na hung ruah chom khawhmi hna um ahcun tlawmpal te kha kha fian ka duh pah le i tahchunhnak ah pupa holh ah hin Pathian timi biafang hi a um lo ti kha Pu Ni Kio nih kha a rak kan chim bal. I cucu Khrihfa timi biaknak a luh hnu i a hung chuak chommi biafang khi si dawh in a rak kan chim tikah Stephen pa nih Bible a leh tikah Bible i God timi Pathian tiah biafang a hmanmi Pathian timi sullam hi zei set kha a si hnga ti kha tlawmpal te Pathian bia timi khi kan tlangtar si caah kan kan chimmi subject he a van i tongkhang deuh lo zong ah khan a ruah zia ka thiam ko law cun leh awk tha lo sile leh lo zong kha va poi hnga lo. Ka theih ning he cun ai dang deuh vak rua tiah ka ruah. Laimi Khrihfa kan si lan ah kan hmanmi biafang tu cu khuazing Pathian ti si. Khuazing he ai tel chih. Cucu Reverend Lian Do Kham zong nih hin khuazing hi kan hman deuh awk a si tiah vei zong ah a ṭial ve. Thesis ah mu khuazing hi dawkaw a hmaan deuh Pathian nakin tiah a ti nain kan holh ah hin khuazing Pathian ti um i cu holh chungah cun zingnu timi kan nei. Le Pathian ti an rak hmannak cu khuazing hi cu nu deuh dawh rak si i Pathian hi pa deuh dawh in a concept a ruah ning kha um rua tiah rak ruah ruangah Pathian hi hman dawh a si ti kha cucu kan upa te nih rak kan chimh ning si. Keimah zong ka ruat ve lengmang cu David Lai Sum nih khin khuazing timi hi vei Falam peng zong nih kan hman ve mi si ti le khuazing hi kan ti awk a si Pathian nih sila seh tiah thesis a tial ve cu aw le ka rel tik na an pahnih ta ka rel tik na a dik mi cu a hmaan mi cu Pathian hi rak si deuh. Zeicahtiah khuazing hi cu zingnu an rak ti le Pathian hi cu pa Pathian deuh kha pa a rak i tel caah hin an rak ruahmi si ti kha mah cucu kan rak ngeihmi si ko. Tidim pawl nih Pasian an ti. Topa Pasian, Bawipa Pathian kha mu. Le Tidim zong nih hin Pathian timi han rak ngei ve i an holh tu ah Pasian ti S le TH kha ai dan bia si. Cucaah cun Pathian ti hi kanmah kan Lai holh i kan Pathian bak a si. Tuzing ah zapi lakah kan hal ngam lo le vei hi te lawng kan hal la le zapi lak hal awk a tlak le tlak lo ka thei lo a ti le Springfield in an upa nih bia ka hal cu. Zei ruangah dah aw zei ruangah dah ti si lo Pathian hi a min taktak zei si hnga tiah ti cu Pathian si ko ve lo maw ka ti le Laimi lawng nih pe kan au ko cu a ti cu ah Pathian hi a min hi kanmah Laimi caah cun Pathian bak si ko la ka ti. Hebrew mi pawl caah Yahweh ti si. Yahweh an ti duhnak hi Y le H le silo Y le W le H lawng a um le a karlak kha cu an nih vowel timi an nei lo le anmah nih an hei peh chom le Yahweh ti an ti le a hma zong hman lo men la an ti cu aw cucu Yahweh cu mirang pawl nih Jehovah an ti le siangbawi te nih Jehovah an kan ti le Jehovah Pathian tiah kan rak ti kha kan hla zongah Jehovah ti um tung khi aw Jehovah khi rak hman deuh lo mirang ti ning se le anmah Hebrew min ah cun Yahweh ti si. Mirang nih God tiah an kan ti piak. Lai nih Pathian kan ti le a si hmanh ah Pathian min hi cu Laimi caah cun Pathian va si ko seh. atu ka chimhmi pa bianabia ka pekmi cu Tuluk nih anmah le anmah hi Mandarin an i ti. Kannih nih Tuluk kan ti hna. Mirang nih China an ti hna. Kawl nih Tayo an ti hna le kannih caah cun Tuluk va si peng ko hna seh ka ti. Kawl nih Tayo an ti ruangah kanmah Tuluk kha Tayo tiah va let hau lo ka ti. Le cucaah cun Zahuai ti zong ka va ti hau lo Pathian bak ka si ko seh ti kha.